Appikin kõmmutamine juba käib väga hea, kohe tead, et õiges serveris olen. Oh, ma saan kahest sellest juba voodi juba maas, ma pisigi ootama seda craftimise aega. Ma juba snowballs. Juba snowballi. Check this out. Bam! 75 puitu. Bam! Spear olemas. Bam! Au, ma olen dead! Bam! Yeah, some days I feel unfazed, like when I'm with my friends with a cut raise. And on Monday I got a gun raised, suicidal to a dime till hump day. Then I go right back at it like an automatic. More drinks, more songs, more beats to rap. I need a shrink, I'm gone, more time keeps passing. No watch, no thoughts at all, just a hat, new era. Rep my P's and those O's, need a Phillies with the orange and black to feel home. From Citizens Bank back to Camden Yards, it's a tale of two cities. And trust we go hard, trust we go hard, yes we go hard. You said we go hard, I said we go hard. Rockin' my Bob Cousy, stocking up on the loose. If the lyrics come easy, but the life is a doozy. And yes, I'm choosy, and no, I won't settle. But I still take pop off over that kettle, cause I'm talking bigger picture. And yes, I'm gonna hit you with the... See tuleb nii autism paes kui võime. I mean, kui sa proovid mind ületada, siis anna minna. Minu lemmikud hääled. Kusagil toimub raid. Mingine pede roof campib. Medeas, oh shit. Shotgun lähedal, mul on bow väljas. Nad raidivad vä? Raidivad vä? Vist küll. Okei, good to know. Aa jah, tüübid on loaded. Pumpkin patch hakkab olemas. This guy's loaded, tüübid ikkasid sisse. Täna shotgun trappi eest, mongol. Ta on naked jah. Jaa, aga üritas kirve. Aga tappa mind. Tapsin ära pliit. Orjad, tulge aidake see shotgun trap maha lasta mu kõnuga. Hold on, what did you just call me? 3 või 2 või? 2 või? 2 või? Ma isegi ei tea, kas ma pihta lasen. Peaks minema ja kui 100 shotiga läheb katki minu teada. Aa, taha! Kurada sai minu... Mis fucking nuss on lää? Thanks for the bow. Venda dead! Insta head! Triple headi lasin! Hacker! Ma olen max hacker praegu või? Hacker man! Tava ei tee lootiga, ma pigem kaitsin. Siin on naked. Jaa, jookse, jookse. Ma tulen vivoga praegu, mul ei ole relvaga. Ah, fuck! Saan kätte! Triple head jälle! Sa said selle venna lootitud või? Ei. Aga ta oli bow kind. Oh my god, this guy is loaded. Tüübil oli 6000 sulfurit. Võtan ma neemal. It's high noon. Nice. Läks katki, oota. Nice, pani koodi kätte. Nice. Jää. Ma olen prepared, dude. No, mis seal taga on? Oh boy. Mis seal on? Loot. Põhimõtteliselt tonn on seda. Miks see veel telus on üldse veel? Ma ei tea. Okei. Me jõudsime 46 minniga kaugemale kui eile 2 tunniga. New record, eh? Selline räme snowball, mis me suutsime siin teha. See oli fucked up. Tahkud te reidi saama, va? Me saame reidi võibolla, jah. Aga ma ei tea, kus koos. Ma näen, esi ukse. Ma ei tea, kui sa saad tee pauke kuskil mujal või midagi. Jah, hakkake nussima. Ta tuleb minu peale, ta tuleb minu peale. Ta nägi mind. Ma näen. Ma lasin mööda. Lasin pihta! Nice. Jah, kuulsin. Väga lahtin. Üks on mingi stuck või midagi. Üks on veel, üks on maas. Jaa, ma tulen kohan. Uncool man, uncool. Palju seal elus veel on? Peate katusel on, jah. Need virginitel on alati relvad. Tuubal, tavai, tavai. See ring. Tüüp oli mingi... Kura on tal kinni? Oh my god, me pegu. Laske sisse. Kes see ronib seal? Down, ära roni! The door stuck! Door stuck! Kes see redeli peal hakkas ronima? Kes see down oli? Rain, sa debiilna. Oh my god. Mina ronisin üle, siis teie aite ette mulle. Täis down. Nah, kui sa hakkad ronima. Oh my god. Teist korda sain pihta. Kui palju neid on, et see kiidab numbriliselt? Oh my god, kes mu selja taga lasi? Oh my god, ausõna vä? Bradley, sa mongol. Aa, nad reidivad meid. Raid block 5 minutit, what? Nad reidivad meid. Kui nad tulevad DC roomis, siis nad, see on see. Nad tulevad sealt ülevad praegu, tahavad tulla. Nad on kinda bad. Loomulikult tahavad. Ma sain speariga pihta, mida vihta.
Yo, dude, you got string? Yo, my base is getting raided right now, so this isn't the best time to fight, okay? Can you just, like, not? For, like, a couple of seconds, I just spawned in. Oh my god, Miguel, tismo nahwe. Chong, muidogi nahwe, migim chink nahwe mongol. Okay, aina kõnesim, siis ma tean. Nad reidivad teist baasi, nad reidivad teist baasi. Kas meil nööri on siin baasid või? Peaks ole. Door stuck, Rain! Oh my god. See on nagu kõige ebamugavamas kohas. Alati. What the... I am friendly, tõi mul revolveri tagasi. Tänan, mongol. Kohna. Fucking... Autist. Fucking kaksakad. Nagu nii oska sihtida sellega, mida sa nutad. Ei, lihtsalt nemad sai. Ma pigem kui see despawnib või meil ja me kunagi seda ei kasuta kui nende kätte. Okei, ma fiksisin selle asja ära, et sellest uksest ei saa. Sest siis nendel lähevad stonkin down, kui neil AK-ad ei ole. Okei. The fuck's going on? Ma lähen checkin beat'i, ehkki ma saan laipada. Miini peal astus. See oli väge ja miin. Ise veel rohkem mongol distus. Imagine, tükke mongol astub miini peale. Ei, ta ei astub, läks istusma peale. Sa ei oska vaadata, või? Planet kõige suuremasse põõsas. Ja nüüd insert mong, see montaaž, kus Rain astub kõik miinidesse. Okei, ma võtan kompand, Pau. I'm ready to roll, boys. Fuck me, kus alles paugud käivad. Ta on siin metsas. Tank läbi vist tavalisega. Jaa, ma lähen tavalisega. Okei. Tanu pärrel. Win. Paasi ees. This guy is loaded! Ma ei tea, mida vittu. Ah, see on minu podi. Ah, see on see minu podi. See oli siin, ma ei tea, mis ajast. Okei, ma lõvin taga. Ma jooksin sisse. Ma olen sees. Mul on MP5. Tõmbasin heidi. Vajab nurka. Kus ta on? Sees. Pussik, marketis. Jah, marketis. Tagaruumis, offices. Läsime enne leide. Oh my god, nice. Üks on elus veel. Fuck, ma tahtsin kustamiga va- Nice! Läsime enne ära. Nice! AK lol. Ma teen F1 kill, ma tulen siia. Sa ei pea mind resima. Skolesko baasi juurde. This guy's loaded. Ali, ja jookad. Tal on double barrel laadis ära. Näe, ta on kivi taga. Lasin jalga, nice. Maas. Nii mööda. Kus sa? Põimid. Aa, oota, mida vittu. I'm cool, man. I'm cool. Seal on mingi vend, vä? Jah. Jaa, oh, tuleb kõrval. Kaks korda pita. Seal on. Wooden armor, mul vaja. Crossi. Mul vaja ta full plate armori. Jaa, mina olingi. Okei. Mul lihtsalt kompaita lõpuks. Jaa. Kes on kompauga just lasi? Mina. What the fuck? Pyytan. See on see sama Eldi või mis igane, see on see bot vend. Aga vähemalt see me kätte. I just spawned. Fuck off, dude. Ma sain kaks tükki pihta, aga mina maa... Tüüp fucking häkib raha või tüüp hõljub. Minu peal... Ma ronin katusele, marketi katusele, ma ei näe teda. Aigas. Võiks küll, vajaks lag'i kokku, ma arvan. Jah. Äkki sa oled lag'i tuleb? Võimalik, jah. Nii palju nussi, mis... Oh, siin oli veel pipe, keegi käis siin scrappimas midagi. Ei tea, see oli fucked up my fire mission. Oh, üks vend. Keegi arro võiga. Oh, pütan. Wait, what? Yeah. What the fuck, dude? There are like 20 of you guys. Get good. It's two. See on ikka siuke shit talker, et anna on. Jah, shit talker, Rain. Ise Rain saab survada mida iganes. Kogu aeg saab tina, paar vessal on enne. Get good, haus. See shotgun on nagu rusty piece of shit, mis ei lase täpselt. Mul on neli satchelit, lähme raidime ära. Tavaid. Ühes piece of. Jah. Ärge laske seda katus minna. Ah, okei, ma viin ülejäänud baasi. Ma seda piisavalt tähe. Actually, ma viskan ülejäänud siia.
Ei, ära viska seinale või kuskile, see neli on metalli ukse peale. Sa panid viskasid juba? Jah, ma juba viskasin. Okei, no pohku viska siis kolm tükki. Ma sai surma. 10 tükki läheb selle seina. Jah. Siin on püstol maas, Semi. Lol. Lol. Win, ma kui isegi raidima. Jah, ma ei tea. Võtta fannida, ma login offi veids. Ma ei tea, ma tulen mingi tund paari. Palju tema sai pihta? Dead. Üks on veel. Asad sina, Rain. Nii on. Kaks tükki oli siin. Ja fuck, miks mul on harjumus hüpata, kui ma saan kuule? Võtsite double barreli ära või? Jah. Okei. Mine code lockiga ja mine pane see code lock lihtsalt sinne. Okei, see on tekinud. This guy's loaded! Paks nägi rohelist tõppi. Meid rünnataks. AK-ga sain kohe liti ekku. Kus nad on? Uks ees või? Jah, uks ees, üks maas. Teine maas! Ma krõmpsusin talle heidi. Veel mõni või? Ma ei tea. Jap. Kus kohas? Kõige veel kuskil, ma ei saanud aru. Fuck! Sulle vennad on uks ees juba. Türa kui kiiresti vend võtab AK välja. Kuidas see võimalik on? Nüüd ma tulen marketi juures jooks. Heidi. See on hakkamal aga. Jah. Mul istub siin kivi otsas. Üks on dead. Ah, heel jah. Ei ole! Ta on sees, ta on mu fucking DC's! Oh, nice! Tatka. Minuks see kinni. Ma ei tea, mis sisse jäi, see jäi. Pistol, semipistol. Tommi jäi. Esiuks on jälle lahti rääb aiga. Kas see pihta ära või ka? Aga nagu nad ei saa ju peal seda enam edasi. Ei, nad ei saa edasi. Ma ei tea, mida ta loodab võita. Mis on tegu raiska? Mingid paugud? Räiged paugud. Sa saad reidi või? Jaa! Thanks for the satchel charge. Sa vaatad? Ah, ta on vees või? Täpselt selle taga, täpselt selle taga. Aga ma arvan, jah. Tervist! Joo, me saame reidi, lol. Tegel. Me saime reidi peaaegu. Holy shit, mis ma praegu ei näe. Nad on katusel, ma näen katusel. Me ei nii näes. Nad on selle puit kivi katusse. Hüppas alla, tuleb ette. Maas! Miin siib aga väga halvasti. Kus ta lahkaan? Ma ei näe taakaan. Sain pyytteni tau. Ma sain pyytteni? Specialist. Ma lähen hüppan ja panen siin ukse kinni. Üks maas. Perma teed. Nad on suht bad, nad on sama bad kui meie, nad on suht garbage. Mungin meil, aga keegi tuleb maja tagant. Ma olen maja tagant, ei. Okei, mu vajal. Keegi on vees. Gitbow läheb. Nende spawn on lähed. Kõik tulevad sisse. Regeerivad, näe. Nad on suht garbage. Neil on ainult üks tüüp, kes on pro, ülejäänud garbage. Mike. Vaat. Mul on kõrste. Ma panin ukse kinni, käib järsene. Ma olen see spin botis, you are shit, you are faggot, kredi häkker. Nägid või? Jaa, on nägid, ma rekordisin ka seda sitte. Nice spin bot, dude! Spin bot, dude, top man! Need vennad nagu ehitasid raid base'i kõrvale või mis case on nagu kus? Ta spaanivad suht lähedalt, me tapame ühe ära, nüüd juba kohe tuleb tagasi. Lol, China on veel tüübil kirjas, level 2, rust on 123 tundi. Jaa, bullshit.